Jamrock Home presents The Inheritance. Jamaican Play 2023. Starring Sister Petra, Ethic Boss. Honey? Yes, wife? Yuh don't find di receipt book as yet? I'm still looking, man. Hurry up, man, yuh will miss di plane. Cha. I don't want yuh to miss yuh flight, yuh know, man. Hurry up, man, I don't know. Cha. Yuh see, yuh... Wife? Yes? I find it, man, I find it. Hurry up, time is going. Yuh see, this is what happen when yuh look for things at the last minute, yuh know. Typically you. That's what you do all the time, so you don't say anything about that. Yeah, but yuh normally look fi everything, mi wife. Sit down and wait fi every day mi look fi what yuh want. Yuh need to help yuhself. Mi and yuh always have the same problem every day. So, mi wife, let us show yuh how this thing yah work, right? You're gonna write up the receipt. You're gonna put this right here. So when time yuh write up the receipt, it print on the other side. And let him sign for it. Every pay that yuh write up, when yuh done write up the receipt, every pay that him get, yuh mek him sign right here. Sign him name deh deh so? Yeah, yuh write the money, how much money yuh pay him right here. Oh, it's so that thing work. Yes, so him don't have no excuse or can tell any lie seh him don't get any pay. Okay, my husband. And yuh nuh easy at all, yuh know. Mi wife? Yes, my husband. I'm sorry I'm not here to meet him. I mek sure seh him feed the fowl dem on time when him come here, yuh know. Don't worry about that. Don't worry about that. And remember, him is the gardener, so any likkle bushing yuh see supposed to do in the yard, yuh mek him do it. Don't mek him deh here the whole day sit down like a him run the place or him come fi tek over. All right, honey. I know he's the gardener, and I must treat him like a gardener. You don't have to worry yourself. I know yuh stay, mi wife. You know how mi stay. Him don't come here yet, so you cannot say that I am going to allow him to just sit around and not doing anything. That's why I would like to meet him. Don't worry yourself about that. All right? It's my time to take care of business. You go abroad and take care of business over there. I'm sorry I'm not coming with you, you know. Oh, Lord, I feel so sad. Wife, I just feel frustrated. Frustrated? Whole a 10 year mi a go do, mi wife, without you by my side, how mi a go manage? Don't worry yourself, man. Don't worry yourself. As yuh queen so, 10 years just run off, yuh know. Or maybe I'll come visit you over there. Don't worry, man. You stress yourself over things that you don't even see yet. Why you worried? You don't leave as yet, you know, so why you stressing? Why, but from last night I've been twisting and turning. It just hard fi know seh yuh a mi companion and mi a go go weh lef yuh. Honey, I understand, but guess mi what? I love you the same. And remember that we have phone where we can see each other every minute. But it's not the same. It is not the same, mi wife. You know what? It's spoil you too spoil, you know. It's just because I do everything for you, that's why you feel sad. But when you go over there, you have to help yourself, 'cause nobody is going to spoil you the way I spoil you. That is what you're worried about. You think it's because you really miss me? It's miss you miss the things that I do for you. I guess that is it, mi wife. Definitely. But don't worry, my husband. The time you're stressing yourself, you should be happy that you're going abroad. Remember that is you take care of everything, you know. We wouldn't be so wealthy if you didn't travel. Huh? Yes, mi wife, but It's so it go, man. Don't worry yourself. Don't worry yourself. So you sure you can govern everything until I come back? I will govern everything. I will cross all the T's and dot all the I's. Stop gwaan like you don't know that I am capable of doing all these things. All right, mi wife, I'm going to go now. All right. You want me to come with you or what? You want me to stay or you want me follow you outside? Mi wife, follow mi outside, 'cause The taxi come already? No, it don't come as yet. I just don't feel like I should leave. Honey, give me a chups and stop here. You coming? I'm becoming my husband. You're just being spoiled. Oh, Lord. Mi wife? Yes, my husband. I see di driver coming up, man. Oh, yes, he's coming. He's right on time, man. Right on time. Oh, it's so sad to see you leaving, but you have to do what you have to do, huh? Yes, mi wife. Give me a little chups. I want you to bring back something special for me for that little chups, you know. You hear me? I will, mi wife, I will. And I forget something again, mi wife, right? What is that? I tie di goat dem up deh so. So as di gardener come, di first thing yuh do is to mek him move dem. Okay. Yes, I'll do that. And always to give dem fresh water in di morning. Yes, then him must know how fi tek care a goat, man. Nuh worry yuhself, man. I just want everything to run smooth. I don't want you to leave here and worrying about everything. When you leave the first time, did anything go wrong? No, mi wife, but yuh know I'm somebody that like when thing run under order and govern. Right? Yes, my husband, I know that. I know that, man. I will take care of everything and all the animals. I'm coming, just give me a few seconds. The animals dem will be well taken care of. You hear? The taxi man don't see you talking to your wife. It's the same taxi you take all the time? Yes, mi wife. But him nuh have any manners. Why him a tell you to come far and him see seh we chatting? Eh? All right, mi wife. Okay, baby. Have a good one. I'm going to see if the gardener coming now. You hear? All right, mi wife. All right, later, honey. Call me as soon as you reach over, you know. Yeah, as I reach the airport, I will call you. All right, baby. Safe journey. All right. May God go with you. You not even mek mi pray fi you, you know. Yuh waan pray fi mi? Come, let mi pray fi you. You can't leave out a di yard dem a time yah so, you know. You haffi covered under the blood of Jesus Christ of Nazareth. You don't know that? That's true. That's true. We're living in perilous time. Father God, in the name of Jesus Christ of Nazareth, as my husband is leaving to go abroad, I pray for a special coverage of your blood, Heavenly Father. Let him land safe, oh God. And we give you thanks and praise fi how you done bless him when him go over, you know, Jesus. I thank you fi how you done favor him, that him can take care of him family dem as usual. Amen. Amen. Have a good one, darling. All right, mi wife. Yes, and when you go over there, remember to pray before you come out of the house. Yes, mi wife. All right. Nice, nice husband. Mi man, mi did deh plan seh when I get pay, mi did do mi hair, yuh know, weekend. Yuh hear wah mi seh? Mi man! Yes, babes. A sleep yuh deh sleep? Doze, mi doze yuh back, yuh know. Yuh doze, yuh tired. And yuh dis don't start yuh work. I hope yuh nuh bother go sleep pon di people dem work mek dem haffi send yuh home, yuh know. Cause mi did seh to yuh seh, when yuh get pay, mi waan do mi head fi it cyaan tan so. A long time mi nuh do nothing to it because yuh nuh deh work. So, mi waan yuh line up some money fi mi do mi head. But babes, mi nuh know how much mi a get fi pay yet. So yuh deh go a work and yuh nuh know how much yuh done get fi pay? Mi nuh care how much yuh done get fi pay, yuh know. Watch yah. Yuh see a time fi yuh go a yuh work. But anyway, mek wi finish dis discussion before yuh lef. Wah yuh seh, yuh nuh know how much yuh done get fi pay? Mi nuh know. Probably a when mi go dis morning, dem a go tell mi what is what. Well, alright, yeah, yeah. Mi nuh seh no, but mi only a tell yuh dis before yuh get pay. If a even di only money yuh get fi do mi head, mi want it fi do it because mi head cyaan tan so. Every day a so mi face done look. So, what about food? So yuh hair more important than food? And like seh yuh a go out, babes. And like seh yuh a go out, yuh know. Oh, so because mi nah go nowhere, mi nuh fi look good? Mi never seh so, but yuh nah go nowhere, so wah yuh a worry about hair for? Every day yuh want mi dress up like a mi a out somebody. Well, tell yuh something. Dis a weekend yah mi waan look like hot gyal. Yuh hear mi seh? So nuh come, because mi seh mi waan mi head do, yuh don't, yuh nuh know how much fi pay. Well, let mi tell yuh something today. Mi nuh care how much yuh waan get. Mi waan fix up miself. Oh. Mi just get di likkle work already, yuh know. Mi just a get di likkle work, yuh know, babes. Well, yuh better tek care a it, dat's all mi haffi tell yuh, cause a could nothing more yuh wehn deh seh to mi a while ago when yuh did seh yuh did get di work. Well, tek care a it. Mi never tell yuh seh fi do nothing fi lef it. A must dat yuh a try tell mi. But a couldn't tell yuh deh tell mi seh yuh did get di work and like yuh waan shun mi seh mi a order too early. Because dat would get mi very upset, yuh know. But it look like seh a order yuh a order too early. It look so to mi. Listen. Yuh notice seh every time mi get a work, yuh always a demand, and when time yuh get yuh money, mi nuh know weh yuh do wid it. When mi deh yah so nah work and yuh gone a work, yuh know. Yuh nuh gi mi a likkle money fi seh, "Alright, babe, see a likkle pocket money deh, weh yuh can go pon di road, go buy a one beer or do nothing." Mi nuh know weh yuh do wid di money. Weh yuh do wid yuh money? But as soon as mi get a work now, yuh start a dip inna it. Mi nuh seh yuh nuh suppose fi get money. Mi nuh seh yuh nuh suppose fi get money, yuh know. Yuh notice But di first thing yuh a jump up a talk bout air and wi have food. Hey. Wi have water bill and light bill fi pay. Yuh nah talk bout dat. Yuh notice seh mi shut mi mouth mek yuh chat. Mi mek yuh vomit out wah inna yuh gut. Well, hear wah inna fi mi. Yuh seh yuh waan know wah mi do wid di money when mi get it. Yuh forgot seh mi is a woman. Mi nuh seh no, babes, but at least mi deh yah. Don't raise yuh voice pon mi. Mi deh yah so and mi nah work. Yuh nuh suppose fi can gi mi even 1,000 and seh, "Go buy a one beer or go buy a Guinness." Monkey, yuh getting mi very upset as usual. Yuh upset all di while, so dat Yuh getting mi very dirty as usual. Listen to mi. Oh, so yuh a be up yah so fi come belch out pon mi dis morning? Yuh a tell mi seh when mi get money yuh don't see it. Why would yuh want to see it? You're a man. Yes, but yuh Man don't suppose to see woman money. Woman have lot a bills to tek care of, yuh know. Yuh nuh shame a yuhself. Oh, God. Woman have everything. We a couple, yuh know. We a couple. Mi glad yuh know. But listen to mi. If yuh get a, seh $10,000, yuh gi mi $1,000. That is nothing. You're a mad, sick, head no good man. Mi fi gi yuh money out a $10,000? Wah $10,000 can do? Mi haffi tek care a di house. Mi haffi tek care a laundry. Mi haffi tek care a everything when mi get di likkle chump change. And yuh have yuh up inna yuh stomach bout dat. Well, mek mi tell yuh something. As long as mi and yuh deh, never yuh mention dat to mi ever again. Because yuh know wah? Woman have too much responsibility fi man waan dig out dem eye. I don't seh no. Is yuh fi mind mi. I don't seh no. Is how often yuh mind mi? Every second from mi and yuh deh till now, a mi a mind yuh. Well, alright, since as yuh deh mind mi from mi and yuh deh, never yuh dare come and tell mi seh yuh waan my money. Yuh hear mi? Unless yuh inna need or something. So mi nuh inna need fi buy a one beer? One beer wah? Yes, because yuh waan go pon road go drink one beer, and then when yuh drunk out deh now, yuh go deh wid other woman. Yuh think mi stupid? Stop yuh foolishness, yeah, man. Yuh must a think mi stupid. A so unu go along like a seh unu full a sense and expect seh unu gyal a unu yard nah none. But unu got it all wrong up here. Listen to mi. Yuh see yuh deh go pon road. Memba mi tell yuh seh mek sure mi get my money fi tek care a my body, 'cause as long as yuh a work, mi a start treat myself. Oh, 'cause mi see seh yuh head nuh sensible, yuh know. All along people deh tell mi, a now mi dis know. Oh, yuh right so. Mi a go a work dis morning and di first thing yuh a jump up wid a argument. A dat woman fa. Argument, di first thing yuh jump up wid it. Yes, because yuh seh argument. Fi mi go a people dem work wid anger inna mi, yuh know. So yuh nah galang? Yuh nah galang weh yuh waan go wid anger? So mi a yuh gyal and mi cyaan tell yuh seh mi waan do mi head. Yuh ever go pon social media, yuh see anybody head look so? So But yuh deh pon social media. Mi waan go pon it too. And since as everybody, when dem deh pon it, a bun a good hairstyle, wah mek mi fi go pon it wid my head plait up? Eh? Nah go see yuh sign. Oh, yuh mean, mi nuh done talk to yuh, yuh know? Mi nuh waan yuh have up nothing inna yuh heart and come chase mi before yuh lef, yuh know. 'Cause dat yuh have up inna yuh heart, seh mi a money a hide. If mi did a money. Wah day when time yuh go do hair and clean up di people dem house? Weh yuh do wid dat money deh? And all now mi nuh see yuh do nothing inna house. Yuh nyam it. Yuh nyam it. Nyam wah? Mi never tell yuh seh mi deh go buy one drum 'cause wi nah no water. Weh drum deh? Mi nuh see no drum. Yuh eye blind, yuh out a do, because mi seh yuh not even shame. A set mi set up it so yuh nuh get fi see it. Mi put on di cloth Sure. And where dis a man ya come from? As soon as gyal talk to dem seh dem need nothing, a problem inna di house. And anytime wi talk, dem seh wi a cuss dem. Dem seh wi miserable. Mi waan fi know which woman don't chat. Eh? If anybody at all unu deh wid, and dem gyal a like dem nah no mouth because dem have things inna dem heart fi do unu. Eh? And anytime mi a problem, my man expect mi fi shut mi mouth. It look like him knock him head up ya so. Anytime mi a no problem, mi a chat. Oh, him did start work on from when mi nah have nothing. From when mi nuh do mi hair, every day mi haffi plait up it. Di head tough so till, eh? Di comb teeth dem bruk out and mi can go mek somebody do mi head too. And put on wig pon mi. Mek mi go back a my bed. Mi not even inna no argument wid him. Oh. I should call Mr. Errol, yuh know. It's how Mr. Errol don't reach here as yet. Seems like him don't want di work at all. Him wasting time. Him know how much people would want a job like this? Hello, good morning. Good morning. Is this Mr. Errol? Yes, this is Errol. Who is this? This is Madam Josiah, the person that you're supposed to work with today. Oh, Jeremiah wife. Yes, sir. Tell me something. You change your mind, you don't want the work. Yes, ma'am, I want the work, but I dozed a while ago, you know. About 5 minutes away. You're 5 minutes away. To me, it seems like you don't want the work, you know. Normally, people, young man, listen to me. Normally, when people need a work, dem reach a di people dem place before di place even open. My husband not here and you don't reach here as yet? Ma'am, I'm sorry, ma'am, it won't happen again. But I'm just 5 minutes away, ma'am. Okay. All right, yeah. My husband tell me that he was going to be here to interview me this morning. Well, change of plan. I am the one that's going to interview you. Is something wrong with that? No, ma'am, but just him tell me something, and I was expecting. All right, well, I said he's not here. You don't need to worry about that. All you need to do is Back today? Young man, why you asking him hang up on me? All right, him seh him on him way. Okay then. I guess maybe. All right, let me call Monica. When him come, I will talk with him. Hello? Hi, Monica, how you doing? I am okay, you know, I am relaxing myself. I'm waiting on the gardener. Actually, I just called him and he said he's on his way, but he got cut off because it seems like the network weh him deh nah pick up properly, so. Yes, I am the one that is going to interview him. My husband gone this morning, you know. That's what I call you to tell you. And him never waan go and deh stress himself bout, him nuh waan lef and worry himself bout the goats and worry himself bout the fowls, and him just stressing over everything because him don't waan go. Him can't stay here because if him stay here, the money weh we have in a gwaan mek it run out, and we don't want to get poor again, you know. That's where we're coming from, and we don't want to go back there at all, at all, at all. Oh, yes. Actually, I will be here today because I want to see how the gardener work. And when somebody come to your house for the first, you can't just lef them there. You want us to go out? I can't go out so early, no. I have to stay here, and when the gardener get familiar with the place and all of that, then I can leave. I can't leave like that. Not today. Miss Josiah? I hear somebody calling me, you know. Miss Josiah? Hold on. Yes, who is that? It's the gardener. Oh, the gardener. You see where the garage is? You come in the yard already? and chip down until I get there. Yuh hear mi? Okay, ma'am. All right. Good, good. Yes, Miss Monica. Is di gardener come? As I was saying, I cannot go to Dunn's River with you. I would love to go there, but you can't call me sudden like that, you know. Remember, I have things to deal with. But next time you're going, you tell me before, so I will make preparation for that, all right? All right. Yeah, man, I'll talk to you in the week. All right. Have a blessed day. Unu be safe now, yuh hear? Drive careful, 'cause yuh know those mad people on the road. Anyway, I got to go because the gardener is here. All right, later. I'm coming, young man. Oh, good morning, Mister Errol. I am Madam Josiah. Good morning, Madam Josiah. Yes, I am Jeremiah's wife. You come to work? Yes, ma'am. But this look like you come to a dance hall. Take off the chain. I don't want, and that glass, green glass. You wear it to work? I'm sorry, ma'am. What? No, sir. What? Take it off your hand. It don't seem like you come to work. I'm very sorry, ma'am. No, you look like you're going to a dance. No, ma'am. I come to work. You don't want to work. Put them away, man. Put them away. Green glass, green shirt, and dress like you, a dance hall people alone I see dress like this. Ma'am. And I don't like those kind of dressing, you know. Ma'am, I'm very sorry. Anyway, you have any qualification? Yes, ma'am. I'm a gardener. You're a gardener. You don't look as if the gardener type at all, at all, at all. But anyway. So how the gardener type look, ma'am? Don't argue with me, young man. Don't argue with me. Number one, the first thing you should do is dress up inna black and white. Yuh nuh see seh everywhere people deh go do interview is black and white, deh inna like dem going to bury the dead. Black and white, ma'am. A nuh hotel work mi a look. It's just a simple gardener work. Young man, everywhere people work, yuh hear dem seh black and white. Black and white, like they're going to a funeral, and you come here dressed like you. Ma'am, but your husband never tell me the dress code. Oh, Lord have mercy, young man, you're getting on top of my last nerve already. You don't know that the first expression you give to people, that is what they take you for, man. Lord have mercy. What is wrong with you young people? You let me feel like I don't even bother want to interview you, you know. Ma'am, I really want the work, man. Please, you see, please, the person never know mi husband. You, by the way, where is the recommendation and all of dem something deh weh you supposed to carry? The recommendation and the rest of stuff that you supposed to bring. Why you making up your face? Recommendation, ma'am, fi gardener work. Mi nuh, ma'am, mi never know seh mi supposed to have, you're the first somebody ask me that, ma'am. It seems like you never worked before. Anywhere you go, they ask you for recommendation. They ask you for, what the other thing name? It slipped my mind immediately. Resume. You think mi stupid? Ma'am, resume, your recommendation, and what else? Something else. But I think I should take the recommendation, you know, 'cause the way how you dress, you look like dem other people weh thief people money, you know. Ma'am, but mi well recommended by mi friend to your husband, and him seh mi must just come in and start work. You come with all of dem something, you know. Well, all right. You know what? Where's your certificate? You say you're a professional gardener. Is that what you said to me? Yes, ma'am, mi just bring mi cutlass and mi clipper. So the cutlass and the clipper is the certificate? Yes, ma'am, fi go deh and cut and clip and rake yard and Lord have mercy, I can't. You think all the stupidness that you tell me, I can put it down on the computer? It's where we come from, only dumb so. Lord, young man, young man, young man. Huh? Look how you dress. Anyway, you lift weights? Yes, ma'am, when mi deh home. Let me feel your muscle. Because the reason why I'm asking you if you lift weight, I don't want no weak man come here come work, because dem supposed to can lift up the lawnmower, and like if anything deh anywhere and I want it to move, they can manage it. I don't want no hungry, weaky, weaky somebody come dead pon mi work. Let me feel your muscle. Lord have mercy, this man. Look what mi husband left for mi, man. Problem, problem, problem. Mom, see mi muscle here. Like, fix up yuhself. Dem a clothes deh yuh wear, I have something for yuh. Don't worry yuhself. Fix up di clothes properly. I don't want muscle. Oh, Lord. Mom, so dat necessary? How yuh muscle soft so? Mom, dat not necessary, Mom. Yuh muscle and these hands don't look like, no, sir. Mom. No, I don't. Yuh don't look like di type dat do gardener. Yuh don't look like a gardener to mi. Mom, yuh know seh di first interview mi come and dem touch up mi muscle and Let mi see. I have to check because I want professional people. Just pull this first button here. Pull it before I pop it off. Let mi see. Oh, yuh so soft. Yuh soft bad. But anyway, I coming back. Hold on. I leave dem right there. These are some clothes I take out of my husband suitcase before him leave. These are the things you're going to put on and wear as the gardener. And let me tell you something, young man. As you can see that I am a very nice lady, but I am very strict. When it comes on to dressing at my yard, you have to dress like you're a gardener. So this is gonna be my clothes right through? These are, right, yes, through? Right through. That mean nothing different? Just di plate? Yes, sir. And why yuh skin dem out and drop, pick up this one and fix it back? Sorry, ma'am. Sorry, ma'am. I don't know. You know, I am allergic to indisciplined people, you know. Ma'am, mi nuh indiscipline, ma'am. Yuh just a ask a question and mi simple ask if a this mi a go wear. But the way how you deal with things, let me teach you something that in case if you get the job, you will know who you have to deal with. You see me, Madam Josiah? Yes, ma'am. I observe everything. Yes, ma'am. Anything you do, don't think that I don't see. Even if I don't say it to you, I notice everything. Yes, ma'am. And if you're going to, I show you these clothes that you are supposed to wear as the gardener. And don't dress like you're coming to a dance hall. I don't keep dance hall show here. No stage show nuh keep here so. So I decided to give you the, and you're going to flick it. Before I cut you, I'm very sorry to cut you. But your husband never really go over how much him pay, like a week, how yuh pay, like a week or every A month? You want it in the month? I decide to. No, ma'am. I would love it every week. It look like you're hungry for it. Lord have mercy. You can't wait until the month, you get a lump sum. No, ma'am, mi have bills to take care. You're really hungry for the work. That mean you will do a good job. But anyway, I don't decide how much I'm going to pay you yet. I don't decide, the reason why. Because I don't love how you look soft. You're too soft fi man. You understand me? Mi love when di man dem tough and strong. You hear what mi seh? But anyway, go and change and come back as soon as possible. And let me see how you look. Where the bathroom is at? Go down that way, young man, and take the right. The second right. And nuh bother let mi stay here and wait on you for too long. I don't understand that young man. I can't write anything. Ma'am, the second door on the right? That's what I said, young man. I don't know what to write, you know, because you don't even talk to me straight. You talk lean. Like what you mean, ma'am? Because you nuh sound like you're sensible. Ma'am, that come like you a disrespect me. I am not disrespecting you, young man, but this morning mi ask you seh if your husband a go deh deh, you know, because lady nuh really know how to interview a man very good, you know. So what you're saying, that I am dumb? I didn't say that, ma'am. That is what you're saying to me. For surfy ticket and something, ma'am. Young man, I said I need a certificate to show that you're qualified for the job. We can't take up any and anybody and carry come a we place, you know. But my friend recommend me already to him and him alright with it. He's okay with it, but not me. That's the point. My husband say yes to everything, but not me. And my husband know that as well, 'cause he said he wanted to meet you before. But anyway, I didn't get to tell you the stuff dem that you're going to do. So Hurry up and come up here. And don't think that you're going to get a lullaby here. So you think that you are going to get a lullaby, so you come to meet my husband? Oh, everybody think that my husband is very soft. Well, I have news for everybody. My husband is the nice one, but I am not. You hear me? Wow. This is how a real nice, good up, good up gentleman should dress. It seem like seh mi inna African show, man. Oh Lord, then this is how you should dress, and this fit you so well. Look, look at it. But it's the right fit, man. You see, you and my husband wear the same size. You love it? Yes, ma'am. Oh dear. Don't worry yourself. It will keep you cool. You see how the time hot nowadays? It is going to keep you cool. Don't make up your face. Anyway, my husband leaves some strict rules here. I don't know if you can manage it because just the way how you present yourself seems like you can't manage it at all. But anyway, he said, the first thing you should do is tie out the goat dem, make sure that dem alright. He said to give them water. The goat? I have many goats. So nuh like fi trim flowers and rake up yard and We are telling you your job, what you're gonna do for your work. So, no, nothing is wrong with you arguing and tell me that you don't want it, you know, because No, ma'am, mi never seh so. I can just pick up the phone and somebody reach here before you leave. No, ma'am, no, ma'am. I'm alright with it. It's my husband clothes you're in, you know, so mi can just tell her go change it and give it to somebody that needs it. No, ma'am, wi tie out the goat dem, ma'am. What, you don't know how to tie out a goat? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. My husband tie some goat up there and he wants you to move them, and he said to give them water every time them thirsty. Yes, ma'am. The first thing in the morning you do is take out them and make sure that they are comfortable because my husband love them very well. Yes, ma'am. Him spoil them. Yes, ma'am. And him have fowls and birds and he have ducks and lot of different animals in the yard. So that's the reason why I tell you that we're looking for a very strong man. And we don't like man with these soft hands, you know. I'm just saying. So, you can tell me if you can manage the work, Yes, ma'am, mi can manage. Including the gardener work. Mi can manage the work, ma'am. Okay. Well, I think I'm not going to, I'm not. Sorry, is this naseberry? You don't know naseberry? A long time mi nuh see him. Can get one of them? You don't even come to mi yard good and you're begging already? You're begging already? You can have it. But I just want to ask you something, not that I am rude. You never get any breakfast at your yard this morning? No, ma'am, mi leave out early 'cause a far mi a come from. Oh dear. So you want me to make you a little breakfast as well? Yes, ma'am. I don't want you to take it as a habit, you know. Because if I am going to pay you, I can't be giving you breakfast, lunch and dinner. I understand. You need to go in the bush before you come to work then and bring out some fruits and stuff and eat it before you come. I think that is even healthier than what you want to eat now. You know that the fruits are more healthier? Young man, I'm talking to you and you're making up your face as if I mustn't say anything to you. You don't like anybody talk to you. I'm very sorry, ma'am. You know, I'm not gonna argue with you anymore. I'm just gonna watch for this week and see how you work. Yes. And as I told you that if you work good, you will get good pay. Don't worry yourself about the pay. All right? Yes, ma'am. But you have to prove yourself to me. I love people proving themselves. I will prove myself to you, ma'am. That's very good. And as I tell you before, I am very observant. So you will think that I don't see little things. I even see the little things than the big things. Okay? Yes, ma'am. And always remember that I am not my husband, because I recognize you come here for the soft man. But he is Ma'am, you have to straighten up your argument. I mean to, because my husband don't deal with people a certain way. So everybody think that they can run and do anything. No, ma'am. They got it all wrong. Ma'am, which part mi come from, you know, you have to be careful weh yuh talk, you know, because a from the garrison mi come from, you know, so certain likkle thing we take personal. Oh, then if I didn't know that you were coming from the garrison, I wouldn't let you come then. Because I don't want no bad man to work with me. Nuh really seh bad man. No, but the statement that you make, you're letting me know that you're a bad man, because if I said my husband is soft, you're trying to tell me that a I must fix up my stay. I don't like a bad man. Get up, let me show you outside, and I want to see what you can do. You can have the naseberry, you know. You change your mind. Ma'am. I don't bother want it. Where are you going? Where I should walk? Let me show you the way because you don't, it seems like you know in my house already. You know in my house? No, ma'am. All right, this way. Follow behind me. Young man, where is your tool? See dem right here, ma'am. Okay. Go ahead and start doing what you're supposed to do. It's Josiah. Watch ya, Cynthia. You're here. Come on, man. Yes, ma'am, I'm coming, but please hold your dog. Come on, don't worry about my dog. The time you stand up there, I said to start working, young man. Sorry. You looking? Sorry, ma'am. I'm just looking. It's how you fast so. What, you know her? No, ma'am. So why you staring at her? Is look you want to look, my friend? No, ma'am. So hi, Cynthia, what kind of breeze catch you up here this morning? Morning, mi ma. Ma. What happen? Mi come fi remind yuh about di trip to Dunn's River. Well, listen to me. I told Monica that I couldn't make it this morning because the gardener come today and my husband is not here, so I can't just leave like that. And it looks so sudden, so I can't leave. Lord a mercy. If Monica did only tell mi, mi wouldn't tek dis a sun ya come ya, ma. Then nothing no wrong, you can spend the day. Lord have, young man, a how yuh nose is so? A must Mocho you come from. No, ma'am. So how you deh fast inna mi and Cynthia Tory? Cynthia, this is the young man that Jeremiah leave with me, and Lord have mercy. The man out fi gi mi bare problem. Lord God, so it mek yuh nuh waan go a Dunn's River? No, I cannot leave him because it's the first the young man staying at the house. And I can't. Ma'am, what kind of problem mi a gi yuh and mi just come? You just come, but you don't look like you fit enough for the job, young man. And don't argue with me, man. Don't argue with me because you're getting on top of my last nerve. Well, this is the young man, and I don't, you know him? No, ma, first mi deh see him. Oh. Mi stand up. Yuh know wah dem a kind of work him do and fi him must look so soft? See mi and yuh must all tough and fi him. Cynthia, I was saying the same thing. It looked like you were hearing what I was saying in the house. I said that his muscle look too soft for a gardener, no sir? Yes, ma. If anything fi happen, him can't run with me, take me up and run with me to the hospital. Ma'am, mi deh right there, so mi hear weh unu a seh, yuh know. What kind of clothes dis a ya? Wi nuh go a di hotel dem and wherever yuh see dem inna green like a soldier and blue like a di warrior dem. When dem deh do, Alright. dem do so Miss Josiah give mi di clothes, yuh know, ma'am. When dem deh do so out a weh dem train dem fi do so inna di blue bag. Oh, and dem deh clothes dem. All rat trick? Yes, ma. So how fi him clothes so pretty? Ma'am, Josiah give mi di clothes dem because mi come inna. He's Jimmy Cliff. Yuh nuh hear him arguing with yuh? Yuh see seh him nuh have no manners? Yuh hear what him seh? He said that is me give him the clothes dem. But a yuh give mi clothes, ma'am. Mi nuh come inna mi own a clothes and a yuh give mi dem ya. Dem nuh look like a fi yuh husband clothes too, ma. Yes, yes, it's Jeremiah clothes. Why you getting, young man? Why you getting upset? Is upset you getting upset? No, ma'am, mi nah get upset, ma'am. Because you could never see mi friend talking to you and you vexing up yourself. After she nah seh nothing wrong. You saying anything bad to him? No, ma. Because mi nuh like yuh husband. Yuh have yuh husband clothes deh, so when yuh husband come back, yuh nah go mek him wear it again. No, no. Well, this is, Lord have mercy. Errol, don't pay Cynthia any mind. You know Cynthia made to talk. Lord Jesus. Cynthia. Yuh nuh like him nuh have manners, though, ma. Mi have to I said the same thing to him, you know. Mi have to call yuh husband when mi go home, ask him a what kind of young man this a. I was saying, it's like you're hearing what I was saying in the house. This man nearly get on top of my nerve, you know, when I was in the house. And now he comes out and you see you pick up the same thing. But him name a tool. Look deh, di cutlass can't him brush. To show you that if he was a professional gardener, the cutlass would have sharp. Ma'am, nothing nuh wrong with di cutlass, ma'am, and this a clipper weh clip di flowers dem. But Cynthia have a fine fault with the cutlass. A just disrespect unu come fi disrespect mi. No! A so mi look down pon people when time dem come a work. Cynthia, yuh see dem something yah. Cynthia find fault with the cutlass, young man, and with the clipper. She said the clipper is old and the cutlass is dull, and it's true. So if a it mi a do work with all these years, yuh expect seh it fi brand new, ma'am? Cynthia argue with Yuh expect seh it fi brand new? Yes. di money yah deh mek all these year. Yuh nuh know di sitten weh dem name do so, a file it name. So yuh tek some a di money weh yuh work wid it and buy file fi file it. It look like him look like a devil send yuh come yah, yuh know, 'cause mi deh yah a gwaan good and from yuh come yah a problem yah now, yuh know. Lord have mercy, hear di young man. Yuh nuh see seh him nuh so, move away from round there. I don't want you to cut that spot. Stay here. Yuh don't do as yuh like because yuh see mi and Cynthia talking to yuh and yuh getting upset. Yuh nuh see a shade him deh look, ma. Well, look here. That's why mi tell yuh seh dem a must lick wi yah. Lord Jesus. I don't think he's going to be here for long. I think you're right, yuh know, Cynthia. A shade di man deh look. Fi go under and he's here to work and him just come to work. I have to call him for him to come to work, yuh know. Then again, Mom, so yuh haffi a tell her everything, Mom? Yes, because she's my friend. It's so good friend live. Talk. So then again, if it is your tool. A nuh fi her, a mi bring mi tool from mi yard. A nuh fi her tool. But di lady just seh a fi her tool. I said it look like my tool. This look like your tool? It looks like my tool in the garage. Did you take it out of the garage? It look like Jeremiah tool as far as I see. Don't it look like it, Cynthia? Yes, yuh nuh see J? Yuh nuh see di J? Yes. Jeremiah it stand for. That mean it's when him going in the garage, him coulda see it. Mom, a my tool, Mom. So how di J, what fi your name, young man? What is your name? Jerome mi name. No, a because yuh seh, but a nuh Jerome deh so, a Jeremiah deh so. A nuh Jeremiah, a J, a Jerome. Don't fight over. All right, all right, all right, all right. Cynthia, he said it's his cutter. So mek him stay wid him something. But when I finish, we, yes? It's Josiah. Yes? Jeremiah end wid J. Yes. And Jerome end wid E. And a J here, H end wid H. Oh. Well, all right, I don't want to accuse him because I don't want at his first day he get upset and don't come back. And he have to do all the works that he's supposed to do. So let us leave him alone 'cause we recognize that he's easily upset, you know. So, all right, let me and you go inside and we finish talking there because I don't want this young man, I can't even trust these people nowadays, you know. 'Cause dem get upset pon you, don't even know what they will do. So, let us go inside. Yes, a mi see yuh deh run fi shade round deh so, but remember seh Mister Josiah lef yuh fi do outside work, not di inside work. Just like that. When mi come here and Monica come here, we can help Mrs. Josiah do di inside work. Inside work. So yuh supposed to tek care a di goat dem, see dem up deh so, dem go need some water. And di dog dem out there so, dem pan fi wash and all a dat. You see that? And fi fowl up deh so, di crow, maybe dem neva get feed from morning. Ma'am, mi can ask a question? But anyway, we haffi go inside go discuss. A she hire mi or a yuh? Mi nuh understand what is what. We haffi go inside go discuss bout di trip. Yes, honey. All right. Go ahead. I'm coming. Young man, what were you saying? A yuh hire mi or a yuh friend hire mi? Mi waan fi know what is what, I hire you, but my friend can come and talk to you because what if I miss out anything? She can tell me that you don't do this or you don't, 'cause mi, I nuh must see everything. Yuh cyaan have yuh friend a insult yuh worker, ma'am. I don't see that as insult, young man. As far as I see it, you remember that you tell me that you're from the garrison? Yes, ma'am. People from the garrison don't like nobody talk to them. They don't love no correction, but as long as you're working here, if you're even from the garrison, if you want the work, you gotta take what me and Cynthia give to you. You hear me? And don't let me hear you argue about my friend again. You hear what I said? Yes, ma'am. Learn to be respectful. Ma'am, and when time yuh in deh a discuss, ma'am, yuh try discuss how much pay mi a get. What you trying to do? Embarrass me? Nah embarrass yuh, ma'am. Mi just a try remember yuh dat part deh. All right. No problem. But if you don't, remember that if you don't do a good job, you won't get a proper pay. You hear me? And don't murder mi flowers dem. Don't kill them. Because as far as I'm seeing here, I see like you're committing suicide on my flowers. And I don't tolerate that. Ma'am, mi nuh use certain language, yuh know, ma'am. All right, all right. Well, I want you to know that don't think you're going to come here and rule me or rule anybody that comes to me. 'Cause I have lots of friends come and visit me, you hear me? Ma'am, mi a try fi work and yuh a distract mi. All right, if you don't want me to talk to you, later I will finish what I started. You hear me? Mi seh Errol lose a screw. Errol mad sick head nuh good. Errol nah no sense. A wah happen to da yute yah, man? Him nuh see how earth a run. Di man a come tell mi bout seh mi fi gi him money. Or mi mek money di other day and mi nuh gi him none. Imagine, look how woman haffi tek care a so many things inna yard. So what yuh were saying, Cynthia, about di trip? Yes, ma, mi come fi find out how di trip deh go, because mi cyaan believe seh unu mek mi prepare all a mi things dem fi go a trip and only fi hear seh yuh nah go. Yes, because as I said to Miss Monica that I have the gardener here and I just can't leave people like that. Remember, we're living in serious time, you know. So I can't just have the gardener for the first day and leave him at my house and mi gone have fun wid unu, and then mi nuh know what deh happen a my yard. It cannot work. I know it cyaan work, and if, especially like how di first di man deh come a yuh yard. Yes, so yuh understand? So mi really upset when Monica call mi and tell mi seh yuh nah go. So that's the reason why you come up here? Yes, ma. So all di likkle drink yah weh yuh gi mi, mi seh drink it fi drink sake, because mi come up inna di sun. But this a cyaan quench di thirst a di way mi feel. That's okay, man. We will plan another day next week. You hear me? Nuh bother get upset. So after mi nah go cyaan put down all a di cook up, cook up fi next week. Weh bout mi nah have fridge? Mi cyaan go a people place go tell dem seh, put down this a fi mi tell wi a next week. If mi have mi one fridge, yes, then that would be better fi mi. And then everything a food yuh deh go heat down yuh belly. Yuh cyaan carry go a people yah go beg dem fi put it down inna it. All right, tell you what, maybe tomorrow we go, you know. Just, all right, give me some time. Let me see how the young man work today. Just, and tomorrow we can go. So what you would do is bring the food dem, come put it on my fridge and the freezer. You hear? So mi woulda haffi go all di way back out a Chuku. Lord have mercy, Cynthia. I will get a taxi to come and pick them up. You don't have to get upset, you know. Don't worry about that, man. Remember that nah gwaan fi mi now, you know. I understand. Only when dem depend pon yuh husband as usual. But mi get fi find out seh yuh husband gone. Yes, he leave this morning, Cynthia. I didn't tell you? I tell you guys from long time that he was supposed to fly this morning. Maybe you don't remember either, you know. Your brain is going. So when mi hear seh him gone, a nuh really di trip mek mi come over here, you know. Mi come find out if him lef any likkle thing fi mi. But him always gi mi likkle tuppence. All right. So mi come find out if any deh yah fi mi as well. So you're a likkle jinal, you know. You're a jinal. You take the food like it's because the food don't spoil mek you come up here, or because I'm not going up there when you know seh is you want to know if him leave money for you. All right, I will fix up something for you. Yes, man, for remember we deh come from foreign, you know. Lord, Cynthia, you don't have to tell me that. I know that we were poor together and Lord have mercy, Cynthia. And you, I know. And you come out a it and gone up pon di top, and because a that, Mister Josiah. Cynthia, I understand. We are going to lift you up as well, you know. But you have to give us some time. Don't think we're going to pull you up with us like that, you know. We have to go up there and be firm first before we draw you up. Don't think we forget you. You can come down here anytime, you know. And we call you for stuff when we have it, so you don't have to say that the whole of we went poor together. I don't want to remember about those poverty days. Then, ma, if yuh nuh memba bout weh yuh deh come from, how yuh gonna know weh yuh deh go wid yuh husband? I will still know where I am going. I just don't want to talk about no poor days. All right, that's my past. Mi haffi talk bout it, yuh know, ma. Lord have mercy, Cynthia. If you come up here to find out if my husband leave something for you, you just ask me and nuh come stress me about the past, man. Alright, ma, mek mi forget bout di past then. Yes. Let us talk about something different because you're refreshing my memory too much about how we never have anything and all of that, and because mi deh, mi up here, so it's like you're telling me that don't forget me. I will never forget you. I am not ungrateful. We all suffer in the village together. All right, Mama? Yes, ma. And I have something I want to say to you. Before yuh seh anything, man, yuh husband nuh lef anything gi yuh fi gi mi? Yes, he leave a little envelope. Praise the Lord. Praise the Lord. Oh, Lord. If we have more somebody like yuh husband, yuh know, ma. The world would be better. Oh, God. I find a good piece of man, yuh see. That's why mi nuh want him head hurting. But it's a pity him haffi gone fi 10 long years. 10 years him leaving for this time, yuh know. Ah, ma, yuh know when mi come yah, mi deh see Cindy too. What? Mi see yuh deh tell di whole muscle pon yuh gardener. A wah pon a man a deh gi yuh husband, yuh know? Me? Not at all. I couldn't put myself there. I will not do that. Not at all, Cynthia. But Cynthia, I'm not giving my husband bun and I'm not thinking about that. But when I look on the gardener, yuh see how him look well? Him look good, nuh true? Yuh see same thing, ma. Then look here, yuh see same thing. After all these years, when di man deh care from down deh so. And di one little pick up out a di yard and lef yuh. And lef and gardener gi yuh. Yuh start admire already, Lord, poor mi friend. Oh, Cynthia, yuh don't have to worry. I didn't say anything, yuh know. Yuh must learn to listen before yuh chat. Mi seh if yuh see him just look soft and nice. Him look like a refined young man, right? But ma, dat look like a lust yuh deh lust. I am not lusting. I'm just saying that he looks good. So wah mek him nuh look one old man like himself come yah? Well, I am not the one that do it, yuh know. I'm not the one. It's my husband leave him here, so I think I am liking him a little bit. What do you think about that? Dat mi a tell yuh seh a wah mi see, cause when yuh deh touch muscle, and yuh deh tell young man open up shut, and deh dis and deh tell yuh so much stuff and hear. Cynthia! Oh, Lord have mercy. Dat look like a lust, ma. I'm not really lust. Is it lust to say somebody looks good? Yuh hardly see people tell people how look dem look good. So what if Madam Josiah seh yuh look good? Cynthia, yuh look good too. Let me get the money for you, for Jesus have mercy. Mi nah lef. Even when yuh gi mi di money, mi nah lef. Cynthia! Because mi nah lef before di young man lef yah dis evening yah. What yuh mean yuh not leaving before? Him go through mi friend gate before mi. Mi nah come out lef him in yah. Cynthia, you take this thing too serious, man. If him I said there's nothing between us. The young man just started to work. Huh? And you say that I'm lusting. I'm not lusting. The young man looks so refined. And my husband not coming until 10 years time. So I don't see where nothing is wrong if I ask him to stop over for dinner. Yuh Dunn's River can go to hell fi mi. As long as him nuh deh yah fi di 10 year, we be doing 10 year worth of visiting. As long as dis young man is here, him nuh gwine come inna mi friend life at all. Wid him muscle self and him hairy chest. My God. All right, I see that this is really getting out of hand. I get what you're saying. All right, I think I'm going to let the young man just leave then. Because if you're going to come up here every day and torture me in my own wealth, it's not going to work. So, all right, Cynthia, I think it's time for you to go because we are not holding a proper conversation. Here is what my husband leave for you. Take it and we are going outside. You finish your drink. So soon yuh lef mi because yuh want di young man fi come in and No, I am going to let you go. Yuh send mi out so soon because di young man Because I have something else to do. Lord have mercy. Mek mi put inna mi boot and let That's where you should put it. And drink out the juice, Cynthia. You. Lord have mercy, dem a. Drink the juice, Cynthia. I cannot manage it. Just so yuh gone, so not even a piece of bread nor nothing inna di house. I have nothing more to offer you. Lord God. Drink the juice. Another time you will come by my house. I cannot deal with you right now. Come on, come on. I don't think you're going to put it down. Come on. Lord have mercy. We are friends, but you insulting me. Come on. Come on. Run me out of I am not running you, Cynthia. It's just that I have Where your husband deh come from? And because di one day him gone and lef di gardener deh. Everything drop back down now so. Okay. Him nuh nothing again. Him nuh inna di picture. That is what you have to say. Him nuh inna di picture. All right, Cynthia. I'm not arguing with you anymore. Cynthia, hurry up and gwaan. Go home. Mi sister, wah mek yuh deh hurry mi up so? Because I can't take the problem, man. And you're making too much noise inna di place. Yuh know seh because dat young man yah weh yuh husband lef yah, mek yuh deh run mi. I don't know what you talking. Wah unu a talk about dis, mi? I'm not talking about you. And yuh a di cause of it, mek yuh deh run mi, never do it. What happened? Mi never do it. Lord, mi never do it. Cynthia, let go of the young man. Your husband. Not because your husband take up a younger than him. And him gone. As long as him seh yuh seh him gone fi 10 year. Cynthia, you're going crazy. Him nah stay fi 10 year now because mi deh go tell him what is going on here back and back. What you mean you tell him? Cynthia, go home. Weh deh go long, long time. Go along where you going, Cynthia? The young man. And mi going mek Miss Madison know about it. Oh, you disgraceful, Cynthia. Go home, Cynthia. My God, young man. What happened? Oh, Lord have mercy, Cynthia. Put mi to shame. Mi seh, mi deh yah how many years wid di man, and never mi ever do mi head. Eh? And mi tell di man seh when him work dis trip, mi want mi head do. Di man a go tell mi seh mi nuh fi have plans fi him money. Eh? Yo, da yute yah want mi get dirty pon him, yuh know. Da yute yah waan mi get bringle pan him. Oh, a true mi a gwaan like mi nice. And come to think of it, da yute yah bright, yuh know. Mi seh dis morning mi a watch him, yuh know. After him red ink all lie down inna di bed. Di man nuh waan get up fi go a work. What a bwoy lazy! Eh? And finally him get him work. And him nuh waan get up and go. Yuh know how much somebody waan work? Eh? Him try when him go a work today and come back wid sitten fi nyam, because mi waan piece a chicken wid di so-so banana weh mi have. Oh, and him try carry money come yah, cause mi deh go start tek care a myself. And mi want one suit too, cause long time mi nuh get a new suit. So all di chat him a chat and a hype up and a blaze fire, a one ting mi haffi tell him seh, mi nah inna no argument wid him, because him nuh know wah mi have plan fi him, cause any day him lose da work deh, a dat deh day deh mi a go bun him. And if mi nuh bun him, mi must lef him. Don't know what is wrong with Cynthia. She come up here and she just talking all kind of nonsense. It seems like she lose a screw. You hear me, young man? Yes, ma'am. Don't pay Cynthia any mind. You hear me? You hear me, darling? Yes, ma'am. Oh, God have mercy. A so di ting set up. Some mad people deh a work. Hey! Yuh see same ting? Same ting. Same ting what, Cynthia? See unu deh a hug up out di kiss. Lord, Cynthia, why yuh come here, unu deh kiss? Cynthia, why yuh come back here? Unu deh kiss. Cynthia, go. Come on, come on, come here, yah. Come on, come here, yah. Cynthia, leave. Come on, come here, yah. Leave di young man. Do di work, yah. Cynthia, no, I don't want you to get anybody. Cynthia, come out. Lord have mercy, go home, Cynthia. Ma'am, see she a leave her slippers yah. Mek she leave. Tek yuh house shoes. Go home, Cynthia. Lord have mercy. God, I'm gonna mek Miss Monica know everything what Cynthia, yuh talk too much. Lord Jesus have mercy. Young man, oh Lord. Ma'am, a wah a gwaan inna dis a place yah, man? I don't know, Cynthia come and lose a screw. Go back to work, go back to work. I'm going to make a phone call. Go back to work. Oh God have mercy. You're all right? She didn't hurt you? Ma'am, mi alright, ma'am. All right. Mighty God of Daniel. My God, I never know seh Miss Josiah woulda stoop so low. Di gardener. Look where her husband tek her from. Eh? Di man a help to everybody inna di district. Eh? And look deh, di only day di husband gone, di day dem done yet, and she tek on to di gardener. Look at di gardener. Eh? A old woman him want so, yuh know seh because him know seh di money. A nuh because him want him, yuh know. A work him know seh a di money. Dem have some man nowadays dem seh sugar mommy. So a she him sugar mommy him come see. But a wi mek Miss Monica know everything weh deh gwaan. A Ethic alongside Sister Petra. Up and Christ who dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When di trumpet sound, mi be di first at di gate. Wid di lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. can see di grave a just run through yuh bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up 'cause mi know di journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel tek charge right now. Clear di